sıkma. Tamam tamam, sokmuyorum. Babacığım ağzına nefes alınız. Aferin kardeşim. Aferin aslan. Tamam. Tamam. Bu taraftan bakıyorum. Ağzınızı sabah Sen pehlivan gibi adamsın ya. Pehlivan gibi adamsın sen ya. Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Bitti. Oradaki arkadaki geniz eti kalıntısı. Bak görüyor musunuz? Yani 8 yaşındaki bir adamın bu kadar büyük geniz eti kalıntısının olmaması lazım. Adamım çok özür dilerim ama buna bakmam gerekiyordu ya. Çünkü özellikle çocuklarda film çekerek geniz etinin var olup olmadığını anlamak uygun bir tetkik değil. Çünkü geniz eti her durumda değişkenlik gösterebilir. Hastalık durumunda, mevsim geçişlerinde artabilir, büyüyebilir, küçülebilir. Önemli olan çocuğun bulguları. Şimdi biz nasıl değerlendiriyoruz? Orta kulağında bir iltihap yok. Bademciklerin normalden bir miktar büyük. Ama çok sık tekrar eden bademcik enfeksiyon öyküsü yok. Normale göre body mass indeksi biraz yüksek. Ailecek tabii yüksek.